Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Ижкарысь Столичный микрорайонын школа пуктон ужъёс кутскизы. Отын 825 нылпиос дышетскыны быгатозы. Сӥё-дано ужрадэ пыриськиз Элькун тӧро Александр Соловьёв. Этим действием получено разрешение на строительство новой школы. Итак, стройка началась. Выль школа пуктон федерал программая мыноз. Столичный микрорайонын улӥсьёс понна со кема возьмам луэ. Али отын 25 сюрс адями улэ. Кӧня ке ар талэсь азьло татын ужаны кутскиз нылпи сад, пуктӥське искусствоосъя школа. Нош дышетсконнизы татчозь ӧй вал. Пиналъёс мукет школаосы ветло. Элькун тӧро пусйиз, выль микрорайонын но шаерамы улӥсьёслы туж удалтӥз. Удмуртия бадӟым федерал программае пыртэмын. Матысь 10 ар ӵоже 30 выль школа юртъёс пуктӥськозы. Эшшо 16-ез тупатъяськозы. 2025-тӥ арлы элькунысь вань школаос одӥг сменаен гинэ дышетскозы на. Вань ужъёсты быдэстыны кун кивалтэтысь гинэ 25 миллиард манет вуоз. Быдӟым Вормон праздник улсын ожысь ветеранъёслэн дунтэк но черодын сылытэк юртъерзэс кадастръя палатаын пусйыны луонлыксы вань. Соос пӧлы пыртэмын нырысетӥ но кыкетӥ группаен инвалидъёс но. Соослэн вазиськемзыя ӧнерчиос асьсэос доразы вуыло. Кадастръя палаталэн таӵе акциез Ижкарын но Завьял ёросын кӧня ке ар ӵоже радъяське ини. Кылем арын ӧнерчиос ветеранъёс но инвалидъёс доры 100 пол вуылӥзы, туэ 40 пол ини. Юртъерез пусъён понна ужкагазъёсты сётон туэ ветеранъёслы туж кулэ. Соослэн уноезлэн улон интызэс умоятон понна сертификатъёссы вань. Оштолэзь пумын Можга ёросысь Карашур гуртысь Быдӟым Атыкай оже пыриськемъёсты буре ваён синпелет куашкатэмын. Озьы йыртэмам азьвыл суд улэ кыскам воргорон, йырез усыкмытӥсь суретъёсты зынъямез бере. Час ӵоже со монументэз куашкатыны, кенжытыны вырем, нокин но сое алымтэ. Та выллем учыръёс медаз луэ шуыса, Удмуртиысь кун пуш ужъёсъя министр Александр Первухин ёрос но гурт администрациослэн тӧрооссылы синпелетъёсты но шайёсты утёнэз кужмоятыны курыса вазиськиз. Тодады вайто, 1-тӥ куартолэзьысен вань памятникъёсты полициын ужасьёс но чаклало. «Удмурт Кенеш» огазеяськон Можга кивалтӥсьёсын тупан кыл юнматӥз. Удмурт азьветлӥсьёс карын но ёросын дышетон, эм, лулчеберет но мукет ӧръёсын воштӥськонъёс радъян уже пыриськыны быгатозы. Удмуртлыкен герӟаськем вань ужпумъёсты эскерыны кенешчиос пыриськыны быгатозы. «Удмурт Кенеш» огазеяськонлэн исполкомезлэн кенешонэз Можгаын радъяськиз. Мерлыко азьветлӥсьёс пумиськылӥзы кар но ёрос кивалтӥсьёсын, дышетӥсьёсты дасянъя колледжысь ӧнерчиосын кенешизы. Тодады вайтом, Можга карысь дышетсконни покчи классъёсын но нылпи садын ужасьёсты дасянъя одӥгез луэ. Соин ик саклык колледжлы бадӟым. Пусйымон, аръёс ортчемъя но татын шор ӧнер басьтыны мылкыд карисьёс уг кулэсмо. Колледжамы али берло 15-20 аръёсы, наверно, проблема сыӵе ӧй вал, кытысь пиналъёсыз люкано, дасяно, милям котькуд аре конкурс. Конкурс, дышетскыны татчы пырисьёс трос, тани туэ милям конкурс вал куинь но ӝыны адями. Дышетӥсьёс пусйемъя, берло аръёсы удмурт группаосы но анай кылзэс ляб тодӥсь нылпиос вуо, калык гуртысен ӟучомыны кутске. Но валтӥсез шугъяськон — удмурт кылэз дышетон вылысь шор ӧнер сётӥсь ужъюртъёс понна учебникъёс чакламын ӧвӧл. Ми ужаськомы школаослы гожтэм учебникъёсын яке вылӥ дышетсконниослы гожтэм пособиосъя. Яке ӟуч кылысь удмурт кылэ, тани тужгес но методика, удмурт кылэз дышетон методика дисциплиная берыктоно луэ ӟуч учебникысь разделъёсты удмурт кылэ. «Удмурт Кенешлэн» исполкомезлэн ёзчиосыз удмурт кылъя но литературая дышетӥсьёсты дасянъя ужпумез сак чаклало. Берло вакытэ паськыт валмем оптимизация улэ гинэ медам сюре вал. Но кивалтӥсьёс буйгато, йӧскалык ӧрын ужасьёсты дасянъя умой пала гинэ воштӥськонъёс чакламын. Прорабатываем вопрос, чтоб такие гимназии были на юге Удмуртии, в частности, в Можге, под патронажем как раз Можгинского педколледжа, и на севере, наверное, в городе Глазове. Вот сейчас мы это всё рассматриваем, считаем, просматриваем, какую форму это будет иметь образовательные эти организации. Пумиськонын ик Можгаысь колледж Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназиен ваче огкылысь ужан сярысь вераськизы. Кылсярысь, туж пайдаё луысал Можгалась студентъёсты шоркаре практика ортчыны ыстылыны. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын мукет улосъёсын сямен контрафакт алкоголен шугомон уно учыръёс пусъемын, ивортэ Россиысь Генпрокуратура. Этил спиртэз поттон но вузан катэз эскеризы кунысь вань улосвылъёсын. Тросэз ужбергатӥсьёс но огазеяськонъёс кат радлыклэсь куронъёссэ уг чаклало, возьматӥзы йылпумъянъёс. Лачак шараяськизы лицензитэк вузкарон, акциз маркаосты асэстон учыръёс. Туэ толшоре гинэ прокуроръёс интернет пыр алкоголен вузкарон сярысь сюрслэсь трос судэ вазиськонъёсты ыстӥзы ини. Нош быдэс Россиын 10 сюрслэсь ятыр катэз тӥян учыръёс шараямын. Кемалась ик ӧвӧл шаерамы кык воргоронъёс ӝегатэмын. Соос 340 сюрс манет тыр тазалыклы кышкытлык вайыны быгатӥсь юонэн вузкариллям. Шаерамы тылпуосын герӟаськем кышкыт вакыт ялэмын. МЧС-лэн элькунъя управлениез ивортэмъя, кӧс турын кенжон учыръёс шараясько ни. Куазь шуныт кариськемъя кышкытлык йылоз. Ӧнерчиос тылпулэсь утиськонъя куронъёсты юн быдэсъяны куро. Улосчиосмылы тодазы вайто: юртъер котырысь кӧс турынэз, жуг-жагез дырыз дыръя утялтоно, куяно ӧвӧл кысымтэ тамак пумъёсты, спичкаосты. Территориямы этот градообразующий хозяйство луэ колхоз Мичурина, вань милям этот добровольный противопожарный дружина, вань техника, кудӥз тылпу кысонлэсь, вань прицепной техника, вань пожарный машина. Соин ик та ласянь сыӵе шуг-секытэз, мон малпасько, ӧвӧл, хоть ку любое время соос могут потыны, потому что гурт одӥг, хозяйство одӥг. Удмуртиысь пудо вордӥсьёслы выль фермаос пуктыны но выжъёссэ выльдыны субсидиос сётозы. Со сярысь ужкагаз юнматӥзы элькун кивалтэтын. Гурт возёсъя но сиён-юонъя министрлэн Александр Прохоровлэн верамезъя, субсидиос сётӥсько пудо йырлэсь лыдзэ будэтон вылысь. Субсидилэн быдӟалаез выль ферма лэсьтыку одӥг пудолы 50 сюрс манет, но со вакытэ ик заявление сётыку пудо йырлэн лыдыз 25 процентлы йылэтэмын луыны кулэ ни. Нош вуж гидэс тупатӥсьёс 35 сюрс манет басьтозы. Со сяна, быдэн 10 сюрс манетэн юрттэт сётӥськоз пудо йырзэс будэтымтэослы но. Субсидиослэн оглом быдӟалазы 200 миллион манет. Туннэ Дэри ёросын 5000 гектар пала бусыоссы киземын, но 22 гурт возёсъёс пӧлысь куинез кизьыны ӧз кутске на, кылё. Соос бусыоссэс дасян бордын тыршо, усыяло, удалтытӥсь сылалъёс пазяло. Туэ ёросысь тросэз возёсъёс тырмыт сылалъёс ӧз басьтэ, солы дунъёс будӥзы, куд-огез удобренитэк но кизёно луозы. Вылаз ик кидысъёссылэн но ӟечлыкез урод вал. 1600 тонна кидыссэс пӧртэм висёнъёслэсь утён понна нимысьтыз суретъёсын пазяно луизы. Удобрениемы это 14 но 2,5 килограмм каждый гектар, это кизён гектар вылэ. Вот. Но куд-огезлэн трос удобрениосыз, а куд-огезлэн совсем ичи или вообще ӧвӧл. Вот. Так что малпаськомы, даже кинлэн совсем удобренитэк кылемын, даже вот шуо, сыӵе вань кыл, некорневой подкормка лэсьтозы, это микроудобрениосын, микро-макроудобрениосын. Кыӵе пудо-живот вордонэз азинтоно нимысьтыз басьтэм улосын, кӧня музъем гурт возёслэн аналтэмын, маин герӟаськемын фермеръёслэн шугъяськонъёссы. Та но мукет юанъёслы валэктон сётоз Россиысь гурт удысъя лыдъян-гожъян. Со кутскытозь кылиз на кык толэзь, элькунамы но ужрадлы берпуметӥ дасяськонъёс мыно. Валтӥсез та вакытлы лыдъян-гожъянлэн кулэлыкез сярысь калык пӧлын валэктон уж нуон. Кызьы учко та ужпум шоры Ува ёросын улӥсьёс, тодӥз Светлана Кибардина. Россиын гурт удысъя нырысьсэ статистика лэсьтэмын вал 300 ар талэсь азьло. Со бӧрсьы эшшо кӧня ке пол ортчизы лыдъян-гожъян ужъёс. 1916-тӥ арын радъям переписез йылаз-пумаз вуттыны революци ӧз сёты. Туала вакытэ та ужпумез сэрттон-бертчон борды нош ик басьтӥськизы 10 ар талэсь азьло. Лыдъян-гожъянэ гурт возёсъёс, сад-бакча кооперативъёс, огазеяськонъёс, фермер хозяйствоос сяна пыро нимаз семьяослэн хозяйствооссы но. Ува каргуртын но ёросын нимысьтыз хозяйствоослэн лыдзы 13 сюрс котыр. Та вакытлы лыдъясь-гожъясьёс быръемын ини. Ужез радъясьёс азьын сылэ одӥг ужпум: котькуд кузёлы валэктоно, малы та перепись кулэ. Перепись важна для самого же народа, для сельского хозяйства, для каких-то мер, которые будет правительство принимать положительных. Для этого и чтобы люди не боялись, так как это всё будет обезличено, всё это будет конфиденциально, никуда эти данные больше не уйдут, останутся в статистике. Оглом ёросэз басьтоно ке, туж ик шугъяськонъёс уз луэ, шуэ ӧнерчи. Гурт калык валаса учке ужрад шоры. Ми доры лыктӥзы ке переписчикъёс, конечно, ми соосыз лэзём, мед адӟозы улэм-вылэммес, возьматом, мармы вань. Ну, возьматыны, может быть, трос ум быгатэ ни, пудо трос ик ум возиське ни, кечъёсмы, курегъёсмы вань, кроликмы вань. Ува ёросысь Чистостем гуртын 200-лэсь трос хозяйство. Муниципал кылдытэтэ пырись гуртъёсты ӵош басьтыса, соослэн лыдзы 400 пала. Гуртъёсын улӥсьёс лыдъян-гожъян уж ортчон бере воштӥськонъёс луозы шуыса осконэн уло. Жаляса вераны луэ, что пудо-животъёссы калыкъёслэн ӧжыт табере. Милям гуртамы скал вить-а, куать-а гинэ кылемын на, ыжъёс но туж ӧжыт. Калыкъёс дугдӥзы живот возьыны, может быть, кӧня ке ужрадъёс лэсьтэмын луозы но, нош ик выльысь со ужрад борды кутскозы шуса, мон озьы малпасько. Гурт удысын тыршисьёслы, гуртын улӥсьёслы со юрттэт али кулэ, особенно кызьы зона рискованного земледелия, нечерноземье, и кыӵе пудо-животэн кулэсмемын, ужпум кылдэмын. Вот мон малпасько, со ласянь, может, мар ке но, кыӵе ке но, тани асьме артэ бигерын туж со учитываться кариське, асьмелэн но мед луоз вал. Лыдъян-гожъян шараялоз гурт удысын кылдэм шугъяськонъёсты, юрттоз кунын пайдаё ужась катрадлык юнматыны. Перепись ортчоз 1-тӥ пӧсьтолэзьысен 15-тӥ гудырикошконозь. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна та вал берпуметӥез ивортонмы. Выльёсыныз иворъёсын сюжетмы потоз ӝытазе. Ӟеч луэ, пумиськытозь нуналды мед удалтоз.